Аибашьра амшқәа рзы шәара ижәдыруеит, ацхыраара рацәан, уи ҳажәлар рыҩныҵҟа, уи анҭыҵгьы. Исгәалашәеит, аҩны иаауаз абас ахырӷәӷәарҭақәа рҿы итәоу аҷкәынцәа ацхыраара рҭахуп, фатәума, жәтәума, егьиума ас азҵаара анықәгылаз, уи ҳабду уи азҵаараҿы еснагь аԥхьа игылаз, иҽақәзырӷәӷәоз, изыӡбоз иакәын, акы агыжьтәӡам, ҳара ак ҳагхаргьы, абра ахырӷәӷәарҭаҿы иҟоу ҳрыцхраароуп ҳәа абас еиԥш азҵаара еснагь иқәиргылон. Егьыс ижәгәалашәоит, абџьар хәҳатәуп, абџьар ааҳгароуп ҳәа ус еиԥш азҵаара ықәгылан, ахьымаҭәа рылыргон. Убраҟа сан иахьа уажәраанӡа илҳәоит, уара узын, лҳәеит, амацәаз сыман, лҳәеит, ахьымацәаз еиҵәахны абри дҩеидасыр ԥхьаҟа ҳәа. Аха, лҳәеит, убри аибашьра, лҳәеит, анаҩс аибашьра аиааирагьы убрахь, лҳәеит, иахьысышьҭыз, убрахь иахьрысҭаз, уи иаҳагьы еиӷьасшьоит ҳәа ус лафны илҳәоит. Хәылбыҽхала аҩны ҳанааиқәшәоз, ҳанааидтәалоз, агәкажьра ҟамларц азыҳәан, сан ачамгәыр лырҳәон. Терент Ҷаниа иажәеинраалақәа ирылху алирикатә шәақәа цәырылгон, ахәыҷи-дуи аицҳәара иалагон абри аибашьра иҟаз, арахь ацәыӡқәа иҟалахьақәаз, арыцҳарақәа иҟалахьаз, ҳара иаҳдыруаз, иаҳзымдыруа, абри ҳариааирц, ашәала абри ҳаиааирц ҳҭахушәа, гәалаҟазаарала абри ҳаиааирц ҳҭахушәа, абас еиԥш акы иҳаҵанаҳәон, убри аҩыза агәалаҟазаара аԥырҵон. Иашоуп, уи ԥсабаратәӡамызт, аха уи ахы аиааира акәын. Зны-зынла исҳәоит, иахьатәи ҳҭагылазаашьаҿы ҳазҵаарақәа иӡбам, ҳапроблемақәа, абарҭ зегьы ҳазхәыцуа, еиҿыбаауа ҳаналагалакгьы, ус иаҳҳәалоит, ҳара аибашьра ас еиԥш иҟоу аибашьра зхызгаз иҵегь ҳаиӷьзар акәын ҳәа. Аха убри аамҭа азыҳәан хаҭала схәыцуа салагоит, ҳара ус иаҳбозар, уи аибашьра зхызгаз аҷкәынцәа, иахьа уажәраанӡа Анцәа имчала иҳамоу урҭ шԥахәыцуеи? Шаҟа урҭ ирзыцәгьои? Иахьынӡалшо, ҳажәлар аиааира згаз ргәы иҵхо иахьа, рхахәы зыршло, ус уҳәар ауазар, убри иашьҭалатәуп, убри иазхәыцлатәуп. Анаҩсан дара ҳфырхацәа иахьа еибганы иҳамоу, урҭ рыхьӡқәа ҳахшара ирыхьӡаҳҵоит, урҭ агәабзиара рымазарц ҳҭахуп. Иҳалшо ыҟоуп, иҳалымшо ыҟоуп, аха иахьынӡоу ала еиҿыбааны абарҭ ҳаҭыр рықәҳҵаларц ҳҭахуп, рыԥсы ахьынӡаҭоу. Егьыс аҳәынҭқарра ҳамоуп, ахақәиҭра ду ҳамоуп.